A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi aengx nzuonx daaih caux mbuo ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo yiem naaiv dienx taaih hoqc Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi oix borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei jauv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se oix gorngv taux mangc I^saa^laa^en zoux nyungc zeiv donv mbuo nyei maengc. Mangc I^saa^laa^en zoux nyungc zeiv donv mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc taux Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en fai Yiutai Mienh weic longc ninh mbuo zunh kuv fienx bun maanc fingx lungh ndiev mienh haih daaih taux Tin-Hungh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh aengx koi jauv bun mv daan Yiutai Mienh, koi jauv bun Janx fai ganh fingx mienh cuotv liuz Yiutai Mienh, se gorngv taux Giduc Mienh, dongh maiv gunv haaix fingx mienh, dongh sienx Yesu liuz zoix yungz daaih gapv zunv sienx Yesu nyei mienh muoz-doic se benx jiu-baang dongh yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux nyei jiu-baang. Weic naaiv, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se benx dongh Baulo jiez gorn liepc daaih nyei jiu-baang. Liuz ninh yaac hnamv haic naaiv deix mienh muoz-doic. Ninh guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei sienx fim, maiv gunv ninh aengx oix zuqc mingh zunh kuv fienx yiem ganh norm mungv, mv baac ninh nyei hnyouv corc maiv la'kuqv dongh jiex daaih ninh duqv liepc naaiv norm jiu-baang. Ninh nyei hnyouv corc jangx taux naaiv deix jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo maaih fienx mingh taux ninh, naaic taux maaih ziex nyungc naaic ninh. Weic naaiv ninh cingx daaih aengx fiev naaiv zeiv Da'yietv Ko^lin^to naaiv zeiv fienx daaih weic nuqv jienv njaaux taux sienx fim nyei jauv bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, yaac benx gorn-ndoqv bun taux ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Maiv daan Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang hnangv, mv baac bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv, weic maiv bun jiu-baang maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv I^saa^laa^en Mienh. O mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei za'eix se maiv oix bun jiu-baang maaih hnyouv zoux waaic sic. Ih hnoi nyei Ging-Sou se seix deix nyei. Ih hnoi nyei Ging-Sou se gorngv zaqc deix nyei, benx Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei waac hnangv nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc mienh nyei hnyouv, dongh ndo jiex nyei hnyouv nzopv taux mbungv fim. Haaix nyungc dongh maiv horpc, Tin-Hungh nyei waac za'gengh zaqc nyei mingh taux zorc wuov norm dorngx. Weic naaiv tov zuiz mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi yie taan nyei naaiv deix Ging-Sou nyei waac haih nzopv zuqc mbuo nyei hnyouv fai hoic zuqc mbuo, mv baac se gorngv benx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh oix donv meih, oix donv yie nor, mienh muoz-doic gunv zipv Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux, sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen mv zeiz dunh yunh nyei baamh gen. Mbuo yaac maiv dunh yunh, weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Mbuo yaac qiemx zuqc laanh tengx laanh, laanh zorc laanh nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi nyei Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang da'6 mingh taux 11 yiemc. Haaix dauh maaih Ging-Sou fatv nyei mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv duqv kungx, oix zuqc zoux jienv gong, yaac mv benx hnyouv mienh muoz-doic gunv koi hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Yiem da'6 yiemc jiez gorn mingh yie oix doqc orqc taux 11 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang da'6 mingh taux 11 gorngv, naaiv deix sic yietc zungv zoux nyungc zeiv donv mbuo, maiv bun mbuo maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv ninh mbuo zoux nor. Maiv dungx baaix miuc-fangx hnangv ninh mbuo maaih deix mienh baaix nor. Ging-Sou fiev jienv gorngv, baeqc fingx zueiz jienv nyanc zueiz jienv hopv, jiez sin daaih yiem wuov saanx. Da'betv yiemc, maiv dungx zoux hienx nyei sic hnangv ninh mbuo maaih deix mienh zoux nor, cingx daaih yietc hnoi hnangv maaih 23000 laanh mienh zuqc daic. Da'juov, maiv dungx seix Ziouv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh seix nor, cingx daaih zuqc naang hoic daic. Da'ziepc yiemc, maiv dungx la'ngopv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh la'ngopv, ziouc zuqc mietc maengc wuov dauh fin-mienh mietc mi'aqv. 11 yiemc gorngv, naaiv deix sic yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv yaac fiev jienv weic donv mbuo, weic zuqc mbuo yiem nyei se gitv-gitv lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Meih hnamv haic yie mbuo, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv nyei cing-nzengc nyei nziaamv haih nzaaux haih saax nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh, duqv zoix yungz daaih caux Yesu juangc maengc ziangh. Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi tov Singx Lingh ganh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo nyei hnyouv, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo maiv maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv I^saa^laa^en Mienh nor. Ziouv aac, tov meih gunv jienv yie, bun yie gorngv nyei joux-joux waac se yiem meih Ziouv Tin-Hungh daaih. Haaix joux waac dongh maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nor, Ziouv aac, tov meih dangv jienv nqaeqv jienv, maiv bun yie gorngv cuotv, weic zuqc maiv haih tengx mienh muoz-doic. Mv baac haaix joux waac dongh Tin-Hungh buatc haih tengx duqv mienh muoz, Ziouv aac, tov meih koi yie nyei nzuih. Tov Singx Lingh ganh tengx koi, dorh yie gorngv, dorh yie zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic haih tengx duqv mienh muoz-doic dongh muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh za'gengh hnamv ninh mbuo. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih maaih ziex nyungc za'eix weic oix dorh mbuo Iu-Mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Nzuonx liuz, lorz liuz Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei maaih za'eix oix yungz mbuo nyei lingh wuonh, oix bun mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se Tin-Hungh longc ninh nyei mienh fiev daaih weic bun mbuo mengh baeqc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih haengh douh faan Ging-Sou daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei waac, weic haih tengx mbuo Iu-Mienh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac za'gengh benx hnangv jangx jiem, maaih jaax-zinh nyei, yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se mangc I^saa^laa^en zoux nyungc zeiv donv mbuo nyei maengc, weic maiv bun mbuo maaih hnyouv zoux waaic sic, donv mbuo nyei jauv. Tin-Hungh donv mbuo fai donv jiu-baang maiv oix bun mbuo zoux nyei se haaix nyungc? Tin-Hungh maiv oix bun mbuo zoux nyei se haaix nyungc? Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv mbuo oix lomh nzoih mangc, zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih ndorqc mbuo nyei hnyouv fai ndorqc mbuo nyei maengc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo zoux maiv taux, zoux maiv zaaic, fai qiemx zuqc goiv, qiemx zuqc tiuv, tov Singx Lingh bun mbuo nyiemc ganh zoux faix, ei jienv Ging-Sou nyei waac tiuv yaac goiv yienc weic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, da'yietv longc jienv nyei dorngx, dongh jiu-baang oix zuqc zoux fai maiv qiemx zuqc zoux donv mbuo nyei jauv se da'yietv, yiem da'cietv yiemc gorngv, maiv dungx baaix miuc-fangx hnangv ninh mbuo maaih deix mienh baaix nor. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux I^saa^laa^en Mienh, yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nzutv zunv longc Baulo fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei waac nzutv zunv yiem da'ziepc zaang, zorqv jiex daaih I^saa^laa^en Mienh nyei ziex hnyangx-nyinh nyei jauv-louc daaih nzutv zunv benx longc jienv nyei mbuo biei norm dorngx yiem naaiv, donv mbuo oix zuqc faix fim taux naaiv deix biei nyungc yiem naaiv. Da'yietv se maiv dungx baaix miuc-fangx. Da'nyeic se maiv dungx zoux hienx nyei sic. Da'faam se maiv dungx seix Ziouv. Da'feix se maiv dungx la'ngopv. Naaiv deix biei nyungc dongh benx donv mbuo nyei jauv. Yiem da'yietv Ko^lin^to da'ziepc zaang da'luoqc yiemc mingh taux 11 yiemc maaih biei nyungc. Se gorngv mbuo mangc gaax norm dorngx nor, hnamv daaih aengx maaih gauh camv naaiv. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei se biei nyungc. dongh donv mbuo nyei jauv, dongh Baulo duqv fiev yiem da'10 zaang da'6 yiemc mingh taux 11 yiemc, maaih biei nyungc dongh ih hnoi mbuo oix gorngv taux naaiv deix jauv. Da'yietv se maiv dungx baaix miuc-fangx. Baaix miuc-fangx se hnangv zoux waaic sic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, naaiv deix yietc zungv zoux nyungc zeiv donv mbuo, maiv bun maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv ninh mbuo zoux nor. Mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh zoux waaic sic, ninh mbuo zoux haaix nyungc? Haaix nyungc dongh Tin-Hungh funx gorngv ninh mbuo zoux benx zoux waaic sic nyei jauv? Se da'yietv baaix miuc-fangx, mienh muoz-doic. Ei Tin-Hungh nyei nza'hmien buatc, baaix miuc-fangx se zoux waaic sic. Ih jaax hnoi, mienh muoz-doic, miuc-fangx mv zeiz daan kungx dongh benx dongh ninh mbuo ceix daaih hietv jienv wuov zorng mbuo mingh baaix. Hnangv yie Janx-Taiv deic-bung maaih miuc-fangx camv haic buangv nzengc. Mv gunv mingh taux haaix norm mungv, buatc maaih miuc-fangx buangv. Maiv daan mungv hnangv, norm-norm biauv dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih miuc-fangx, fai mbuo Janx-Taiv waac heuc maaih biauv-dorn oc, biauv-dorn faix nyei bun miuc-fangx yiem wuov ninh mbuo baaix. Norm-norm biauv maaih. Baaix miuc-fangx se zoux waaic sic. Ih jaax hnoi nyei miuc-fangx yaac mv zeiz gorngv dongh naaic hnangv. Mv baac haaix nyungc yaac baac dongh mbuo zorqv daaih zaangc, zorqv daaih baaix, zorqv daaih taaih zoux Tin-Hungh fai longc benx da'yietv gauh longc jienv Tin-Hungh nor, wuov nyungc ga'naaiv yaac haih benx miuc-fangx baeng mbuo nyei ziangh hoc leih go Tin-Hungh. Yiem Cuotv I^yipv 32 zaang da'6 yiemc, yiem wuov norm ziangh hoc, dongh ninh mbuo yiem ndo wuov I^saa^laa^en yiem Sinaai Mbong, Mose mingh zipv 10 diuh lingc yiem gu'nguaaic Sinaai Mbong. I^saa^laa^en yiem ga'ndiev zaangc saeng-kuv, longc jiem zoux ceix i dauh ngongh jiem daaih zaangc, ceng baaix deix ngongh, gorngv naaic deix ngongh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv duqv. Naaiv Tin-Hungh qiex jiez haic. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv nzuonx taux, se gorngv mbuo mingh doqc yiem Cuotv I^yipv, mbuo duqv buatc taux naaiv deix jauv. Baulo duqv nzutv zunv naaic weic bun mbuo buatc gorngv naaic longc jienv nyei se dongh oix zuqc faix fim. Weic naaic mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaic norm ziangh hoc Tin-Hungh hnangv nor dingc ninh mbuo nyei zuiz, ziouc donv jiu-baang ih jaax hnoi, donv meih, donv yie ih hnoi gorngv oix zuqc faix fim, maiv dungx baaix miuc-fangx. Mienh muoz-doic, meih zaah mangc gaax, maaih haaix nyungc yiem meih nyei maengc nyei fai dongh meih corc baaix? Maaih miuc-fangx yiem meih nyei hnyouv nyei fai dongh meih corc baaix jienv nyei? Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx ei jienv Ging-Sou nyei waac. Da'nyeic nyungc dongh donv mbuo nyei jauv. Yiem da'8 yiemc Ging-Sou gorngv haaix nor, mbuo maiv dungx zoux hienx nyei sic hnangv ninh mbuo maaih deix mienh zoux nor, cingx daaih yietc hnoi hnangv maaih 23000 laanh mienh zuqc daic. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh dingc zuiz 23000 dauh mienh bangc hnoi daic, weic zuqc ninh mbuo zoux hienx nyei sic. Yiem Saauv Mienh 25 zaang da'1 yiemc, Ging-Sou gorngv baeqc fingx jiez gorn hienx Mo^apc Mienh nyei sieqv. I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo mingh taux Mo^apc Deic-Bung nyei ziangh hoc, Tin-Hungh donv mbuox ninh mbuo, mv baac I^saa^laa^en Mienh hnyouv hanc, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz mingh hienx Mo^apc Mienh nyei sieqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Baulo nuqv jienv taux naaiv norm dorngx benx gorn-ndoqv, bun I^saa^laa^en Mienh, bun Yiutai Mienh, bun Janx fai jiu-baang dongh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, mbuo oix zuqc faix fim taux naaiv norm dorngx. Weic zuqc yiem wuov Ko^lin^to Zingh jiu-baang se maaih ziex norm zienh. Aengx maaih Aa^te^mitv, dongh maaih m'sieqv dorn nyei ndo wuov maaic sin yiem wuov hungh dinc fai yiem ndongc nyei ndo wuov ziec-dorngh. Liuz maaih hienx nyei jauv yiem wuov. Weic naaiv Giduc Mienh yaac yiem wuov norm domh mungv, Ko^lin^to nyei mungv. Weic naaiv jiu-baang yaac yiem wuov naaiv oix zuqc faix fim taux naaiv norm dorngx. Oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc donv jienv jiu-baang nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo nyei jiu-baang fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yiem zuqc domh mungv, fai yiem zuqc haaix norm mungv yaac baac, mienh muoz-doic aac, ga'hlen nyei dorngx maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei jauv maaih hienx nyei sic buangv nzengc. Weic naaiv mbuo Giduc Mienh oix zuqc faix fim. Weic haaix diuc Baulo nuqv jienv naaiv norm dorngx kuinx yaac donv jiu-baang? Mbuo jangx duqv nyei fai? Jiex daaih mbuo duqv hoqc hiuv yiem da'yietv Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv yiemc gorngv, yiem wuov Baulo gorngv maaih laanh mienh caux ninh nyei da'nyeic dauh maa maaih jauv. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih maaih uix, jiu-baang cingx daaih oix zuqc hnangv nor saax cing-nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv zeiv fienx weic donv jiu-baang, bun ninh mbuo faix fim maiv dungx zoux hienx nyei sic. Hnangv loz-hnoi Yiutai Mienh ong-taaix mbuo hienx nyei jauv Tin-Hungh dengc ninh mbuo nyei zuiz. Taux Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei ziangh hoc yaac maaih laanh mienh nor bungx lorz ninh nyei hnyouv zoux dorngc. Liuz taux naaiv norm dorngx ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ni, meih nyei jiu-baang dongh meih yiem nyei ni, yie nyei jiu-baang dongh mbuo yiem nyei ni, fai mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev Meiv Guoqv haaix norm deic-bung yaac baac, mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo za'gengh oix zuqc goux jienv jiu-baang, donv jiu-baang nyei hnyouv maiv dungx zoux hienx nyei sic. Se gorngv maaih naaiv deix sic nor, jiu-baang tov Tin-Hungh bun mbuo ziv sic mienh, jiu-baang nyei mienh gox haih maaih za'eix, haih tengx liuc leiz, bun naaiv deix jauv, naaiv deix sic, naaiv deix zuiz maiv haih hoic zuqc jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo nqaeqv jienv naaiv deix jauv maiv bun hoic zuqc mbuo nyei ziangh maengc fai hoic zuqc jiu-baang. Mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan yaac longc naaiv deix jauv seix jiu-baang seix nyei. Maiv gunv hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, mv baac oix zuqc mbungh jienv weic zuqc Saadaan yaac longc naaiv deix jauv seix. Maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo hienx leih go Tin-Hungh orqc. Oix zuqc tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Da'faam, dongh donv nyei waac weic maiv bun mbuo maaih hnyouv zoux waaic sic. Baulo duqv gorngv taux yiem da'juov yiemc, maiv dungx seix Ziouv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh seix nor, cingx daaih zuqc naang hoic daic. Mienh muoz-doic aac, meih seix zaah mangc gaax meih nyei hnyouv, zaah mangc gaax meih ganh nyei ziangh maengc. Ih hnoi meih duqv seix Ziouv nyei fai? I^saa^laa^en Mienh zuqc naang doqc hoic, dongh siqv naang dongh Tin-Hungh heuc Mose liepc faaux yiem deic-bung-huaang weic njoux I^saa^laa^en Mienh nyei maengc. Yiem Saauv Mienh Sou 21 zaang da'hmz mingh taux da'luoqc, mbuo duqv buatc taux naaiv deix jauv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc naang hoic, yaac zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo seix Tin-Hungh, ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh haih seix Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Mouz laanh mienh dongh seix Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac oix zuqc dingc zuiz. Mv zeiz ih jaax hnoi nyei dingc zuiz nor, oix zuqc dingc zuiz taux setv mueiz nyei hnoi ndortv deic nyuoqc nyei ziangh hoc. Maiv gunv meih sienx Tin-Hungh fai maiv sienx, mouz laanh mienh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh nyei nza'hmien, haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mouz laanh mienh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien dingc zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc kaux Tin-Hungh, kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv, weic longc Yesu nyei nziaamv beu jienv mbuo nyei maengc, longc Yesu nyei nziaamv goux jienv mbuo, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz cingx daaih mbuo mv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam, tengx mbuo zipv nzengc dongh Tin-Hungh dingc nyei zuiz. O mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv meih maiv goiv hnyouv sienx Yesu, se gorngv meih maiv hnangv naaiv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, taux Yesu siemv zuiz nyei hnoi, mbuo za'gengh oix zuqc zipv hniev haic nyei dingc zuiz, dongh meih caux yie yaac zipv maiv duqv nyei dingc zuiz. Naaic se oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. I^saa^laa^en Mienh ngaengc Tin-Hungh seix Ziouv, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Naaic deix jauv jiex daaih ziex cin hnyangx dongh I^saa^laa^en yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc. Mv baac Baulo aengx zorqv daaih fiev yiem da'yietv Ko^lin^to da'ziepc zaang, weic benx fangx zeiv donv jiu-baang, donv Giduc Mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Yaac maiv daan donv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyei mienh muoz-doic, yaac donv mbuo ih hnoi dongh meih muangx haiz Ging-Sou nyei waac. Naaiv deix waac yaac donv meih. Naaiv deix waac yaac donv yie, bun mbuo oix zuqc faix fim, yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih seix Ziouv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei maengc, bun mbuo ei Ging-Sou nyei waac. Setv mueiz dongh donv mbuo nyei jauv. Da'yietv se maiv dungx baaix miuc-fangx. Da'nyeic se maiv dungx zoux hienx nyei sic. Da'faam se maiv dungx seix Ziouv. Setv mueiz da'feix se maiv dungx la'ngopv. Yiem da'10 yiemc gorngv, mbuo maiv dungx la'ngopv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh la'ngopv, ziouc zuqc mietc maengc wuov dauh fin-mienh mietc mi'aqv. Yiem Saauv Mienh Sou 16 zaang 41 mingh taux 49, zuangx baeqc fingx la'ngopv Mose caux Aalon. Ninh mbuo la'ngopv Mose caux Aalon ziex nyungc jauv. Maiv gunv ninh mbuo, Mose caux Aalon dorh ninh mbuo yietc kang njiec kang dorh jienv ninh mbuo daaih, ninh mbuo yaac la'ngopv naaiv deix zoux bieiv nyei mienh, maiv buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Meih la'ngopv nyei fai? Zeiz nyei, yie ganh yie hiuv duqv gorngv maaih nzunc baav mbuo yaac za'gengh zitc zuiz Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc mbuo la'ngopv yiem mbuo nyei maengc, mv baac oix zuqc tov Singx Lingh ganh dongz mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nzang daaih hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo la'ngopv, oix zuqc gaanv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, tiuv la'ngopv nyei jauv, tiuv la'ngopv nyei waac daaih benx daux gaux nyei waac. Tiuv la'ngopv nyei waac benx daux gaux nyei waac. Tiuv la'ngopv nyei jauv bun taux zoux bieiv nyei mienh, la'ngopv bun taux jiu-baang, la'ngopv bun taux Tin-Hungh nyei jauv daaih benx daux gaux weic zoux bieiv nyei mienh, daux gaux weic jiu-baang nyei mienh, daux gaux weic bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo tiuv mbuo la'ngopv nyei jauv benx dongh daux gaux nyei waac. Tin-Hungh maiv hangh mbuo daux gaux nyei jauv. Tin-Hungh maiv hatc mbuo gorngv maiv dungx daux gaux. Mv baac Tin-Hungh kungx hatc mbuo gorngv maiv dungx la'ngopv. Se gorngv maaih haaix nyungc meih maiv buangv hnyouv, maaih haaix nyungc meih haiz qiex jiez, fai maaih haaix nyungc dongh meih haiz buatc maiv doix jienv meih oix buatc nyei jauv, meih zorqv naaic deix jauv daaih daux gaux bun Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Tin-Hungh a'hneiv muangx meih daux gaux nyei waac. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix korv-lienh meih, bun meih haih buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem meih daux gaux nyei jauv. Zorqv dongh mbuo haiz oix la'ngopv nyei jauv daaih tiuv benx daux gaux nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh a'hneiv yaac buangv hnyouv haic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh hungh hec haih la'ngopv, gauh siepv ceix fuqv fai daux gaux ceng Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih kuinx mbuo, bun mbuo zuqc faix fim. Mbuo jangx zuqc yiem loz-ngaengc waac, yiem Saauv Mienh Sou 23 zaang 11 mingh taux 12 yiemc, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux gong yiem Mbaa^laa^am nyei hnyouv, dongh Mbaa^lakv hungh diex oix ninh zeux I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Tin-Hungh tiuv ninh nyei waac benx ceix fuqv I^saa^laa^en nyei waac. Mbaa^lakv gorngv mbuox Mbaa^laa^am, Meih zoux haaix nyungc bun yie? Yie dorh meih daaih naaiv weic zeux yie nyei win-wangv, mv baac meih kungx buang waac bun ninh mbuo hnangv. Mbaa^laa^am dau, Yie oix zuqc gorngv Ziouv bun yie gorngv wuov deix waac maiv zeiz? O hnamv nyei mienh muoz-doic, Mbaa^lakv gorngv mbuox Mbaa^laa^am, Mbaa^lakv se benx I^saa^laa^en nyei win-wangv, oix zeux I^saa^laa^en Mienh. Liuz mbuox Mbaa^laa^am gorngv dorh Mbaa^laa^am daaih zeux I^saa^laa^en. Mv baac Mbaa^laa^am hnangv nor dau weic zuqc ninh kungx gorngv dongh Ziouv mbuox ninh gorngv nyei mv zeiz. Ninh maiv haih zeux I^saa^laa^en Mienh weic zuqc Tin-Hungh maiv koi ninh nyei nzuih, weic zuqc Tin-Hungh gunv jienv ninh, bun ninh gorngv cuotv benx ceix fuqv fai ndo wuov hnangv nor, buang waac, maiv zeiz benx zeux nyei waac, benx buang nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih gunv Mbaa^laa^am nyei nzuih, Tin-Hungh yaac haih gunv meih nyei nzuih, haih gunv yie nyei nzuih. Se gorngv meih oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, Tin-Hungh oix gunv jienv meih nyei nzuih. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei waac gorngv cuotv mbuo nyei nzuih benx buang nyei waac, benx daux gaux nyei waac, benx ceix fuqv nyei waac, maiv zeiz benx la'ngopv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, yie oix naaic gaax mienh muoz-doic gorngv, maaih i dauh mienh. Da'yietv dauh se zanc-zanc la'ngopv. Da'nyeic dauh mv maaih la'ngopv nyei waac, zanc-zanc ceix fuqv fai buang waac, zanc-zanc daux gaux nyei waac, maaih daux gaux nyei waac. Se gorngv meih ginv duqv nor, meih oix caux haaix dauh zueiz jienv gorngv waac? Meih oix nitv fatv haaix dauh? Meih oix caux haaix dauh jiu tong? Dongh la'ngopv nyei wuov dauh fai, fai dongh maaih waac buang waac nyei wuov dauh? Zeiz nyei, mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh oix muangx mienh la'ngopv, zeiz nyei fai? Mbuo ganh zungv maiv haih muangx mienh la'ngopv, mienh yaac maiv haih muangx mbuo la'ngopv, zeiz nyei fai? Cingx daaih mbuo oix muangx nyei se benx dongh ceix fuqv nyei waac, buang nyei waac. La'ngopv nyei waac se yiem Saadaan daaih. La'ngopv nyei waac yiem win-wangv daaih. Mv baac buang nyei waac se yiem Tin-Hungh daaih. Ceix fuqv nyei waac se yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh se ceix fuqv nyei Tin-Hungh. Fuqv nyei gorn-nyuonh se yiem Tin-Hungh daaih. Zeux nyei gorn-nyuonh, zeux nyei waac, orqv nyei waac se yiem Saadaan, weic zuqc Saadaan se benx orqv nyei gorn-nyuonh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun Tin-Hungh tiuv mbuo nyei waac benx dongh buang nyei waac, ceix fuqv nyei waac. Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang zuangx gorx-youz aac, mangc I^saa^laa^en zoux nyungc zeiv, donv ninh mbuo oix zuqc mbungh biei nyungc. Naaiv deix biei nyungc weic bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh yaac maiv leih go Tin-Hungh. Se da'yietv, maiv dungx baaix miuc-fangx. Da'nyeic se haaix nor? Maiv dungx hienx nyei sic. Da'faam se maiv dungx seix Ziouv. Da'feix se maiv dungx la'ngopv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo fih hnangv nyei faix fim naaiv deix jauv. Liuz tov Tin-Hungh tengx mbuo jiu-baang gu'nyuoz, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv mbuo nyei maengc yiem haaix, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Ceix fuqv mbuo gorngv cuotv nyei waac benx orn hnyouv nyei waac, buang nyei waac. Tiuv mbuo la'ngopv nyei waac benx daux gaux nyei waac. Tiuv mbuo la'ngopv nyei jauv benx ceix fuqv nyei jauv, daux gaux nyei jauv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix muangx mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh maiv oix muangx mbuo la'ngopv nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh kungx oix dingc zuiz la'ngopv nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh oix ceix fuqv dongh daux gaux tov Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo longc diqv dien ziangh hoc zorqv naaiv deix Ging-Sou zaah mangc, ndorqc mbuo nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh goiv yienc tengx nor, meih ganh longc ziangh hoc daux gaux, tov Tin-Hungh tengx meih. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac se benx zien leiz, dongh meih oix yie, mienh muoz-doic, oix dauh dauh jiu-baang mienh, dongh sienx meih nyei mienh, oix zuqc faix fim, weic maiv bun maaih hnyouv zoux waaic sic. Ziouv aac, naaiv yiemc Ging-Sou donv yie mbuo oix zuqc faix fim. Tov meih korv-lienh tiuv yie mbuo nyei maengc doix jienv Ging-Sou nyei waac. Haaix nyungc dongh yie mbuo leih go meih zoux dorngc daaih, tov meih guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, bun yie haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. O Ziouv aac, yie tov meih korv-lienh oc. Laengz zingh meih tengx jiu-baang mienh muoz-doic, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mienh muoz-doic, cingx daaih oix bun yie mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, cingx daaih longc Ging-Sou donv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zoux ei meih. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov ceix fuqv dongh mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux wuonv faaux, haih ceix duqv ninh mbuo ganh, aengx tengx duqv ganh dauh. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi nzengc mi'aqv orqc. Ih hnoi dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Se gorngv maaih haaix nyungc oix jiu tong gunv tong fienx daaih jiu tong duqv nyei oc. Ih hnoi se ndau wuov mbuoqc naaiv hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc. A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih.